Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa gu mwẹ gha video na ne ọ sẹ obọ okpia ne ọ sẹ obọ okhuo. Iran wẹ ne ọ mu igbinna, ọ ka mu ẹzọ. Ẹ wẹ ne u khama ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Ajebọ, u ma dunu sẹ avbe ọkhọ ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ ọguọn gbe iyuẹ. And iwo ya rre Germany, a khule ya vbe Germany. U ma dunu sẹ avbe ọkhọ ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ ọguọn gbe iyuẹ. Ajebọ. Ọguọn gha gbe iyuẹ Ajebọ. Iyuẹ gha sunu wu. Na, ikhuo ne ọ rre Germany, a khule ya vbe Germany. Ikhuo ne ọ rre Germany, ya khule ya vbe Germany. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa la ne uwa gu mwẹ gha video na. Ne ọ sẹ obọ okpia, ne ọ sẹ obọ okhuo. Iran wẹ ne ọ mu igbinna, ọ ka mu ẹzọ. So Ajebọ, a miẹn ya, ne ọ miẹn ya ru ne uhunmwu dan. Wa gu mwẹ gha video na ne ọ sẹ eke ne ọ ye. Ikhuo ya ne ọ rre Germany, wa rẹn ye otọ. Ẹ na khua rre, wa da kha wa titi, ọmwa dan titi khin. Ajebọ ma report ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ. Ogun khian gbe iyuẹ, ogun khian gbele uwẹ ya yo aro. Enough is enough. Ajekpako, oghọghọ, a miẹn ya ru dan. U ma kpa ya report ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ. Ogun khian gbele uwẹ ya, ogun khian gbe iyuẹ. Ya miẹn emwi ne ọ sunu na, I want to know. U ma report ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ. Then ikhuo ya ne ọ rre Germany, wa report ne ikhuo ne ọ rre Germany. Wa rere, wa rẹn wẹ ne iran khian deport uwa ne ọ bun vbọ. Wa rere a gualọ eke ne uwa lẹla. E Germany, ọ sẹ ne Germany ya rria. Ajebọ, ọmọ ne uwẹ biẹ ni, ọmọ ne uwẹ kha ovbi uwẹ ni, ẹ ni wọ rrọọ. Ọmọ ne uwẹ vbe lalọ ru ni, wẹ miẹn ne uwa fi obọ yi, wa rẹn wẹ ẹ ma ya gbe kan Ajekpako. Ivbi Ẹdo, wa gu mwẹ gha video na, wa wu ama họn. Ajebọ ma report ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ, ogun khian gbe iye Ajebọ, ogun khian gbele ivbi ẹre ya. Ya khama wẹ a to wicked sẹ emwi ọvbehe. And wa danmwẹ nẹ ikhuo ya ne ọ rre Germany, ne ọ mwẹ ọdọ vbọ tota ke ọdọfọn wẹ. Ne ẹ mwẹ ọdọ vbọ, wa ya suẹn gbe owẹ ye ulẹ. What affect one affect the rest. Erriọ khian ye Germany ya khian. And Ajekpako, ọmọ ne uwẹ biẹ ni, u rẹn wẹ eni okpia ne ọ wu ni ọ rrọọ, u rere a change ẹre. Emwi ne ọ ya wẹ ya wẹ e marriage vbe Denmark, uwẹ wẹ okhuo biẹ ne uwẹ, wẹ a tama German government. So ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, ẹ na wẹ ne I do khama uwa ye otọ nian ne uwa ma rẹn. Ẹ na khua rre. Ne ọ wẹ irẹn, ne okhuo ne ọ rre Germany ya fẹfẹfẹ. Ọ wẹ emwi ne ọ affect ọkpa affect eni kẹre. Ẹ na wẹ ne I do khama uwa. De emwa ne ọ gha call uwẹ ne iran call uwẹ, ọ ma kan mwẹ. Emwa ne ọ gha call uwẹ ne iran call uwẹ, ọ ma kan mwẹ. Ne imẹ ya rẹn ẹmwẹ na better, I wu ya agbọn na. Ajebọ ya finish wẹ. Wa rẹn wẹ, wa rẹn wẹ, I wicked gbe. Viọ picture mwẹ ladian. Viọ picture mwẹ ladian. Wẹ viọ ladian nẹ, I ya vbe viọ wẹ ladian, erriọ khian dee. So, Ajekpako, I wẹ ne I do warn wẹ. I wẹ ne I do khama ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ, ne ọ rẹn wẹ ne iran tie wẹ, ne iran warn wẹ. A vbene imẹ ghi ye, iran warn wẹ, iran ma warn wẹ o. Uwẹ ma dunu sẹ ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ, ogun khian gbe iyuẹ Ajebọ oghọghọ. Ogun khian gbele uwẹ yo aro. Gbale, gbale. Ẹ wẹ ne I do khama wẹ. Ya khama ọmọ ne ọ yin ọ khin. Erha mwẹ koko mwẹ. Okhuo koko mwẹ, okpia koko mwẹ. And you will regret all the days of your life. Vbene a yi kpakpe ra khuẹ. Erriọ avbe, erriọ emwi na na vbe affect ikhuo ya ne ọ rre Germany. Ikhuo ya ne ọ rre Germany ne ọ mwẹ ọdọ vbọ, ne u rẹn wẹ ọdafẹn ma sign yọ. Ọ te mwẹ ọkpa suẹn wa bun vbe Germany, uwa ya lẹ kua. Zẹ iro ni push Ajebọ sẹ emwi ne iro na Ajebọ, iro ni push ẹre nọ wẹ, Ajekpako, iro ni ru emwi ne uwa ru. Ogun khian gbe iyuẹ. Ogun khian gbe iyuẹ. Ogun khian gbele uwẹ yo aro, u ma ya, iwẹ ya ne u biẹ, ogun khian gbele iran, u ma ya dunu sẹ ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ Ajebọ. U ma call Don Johnson vbe akhuẹ, ogun khian gbe iyuẹ gbele emọ yo aro. Iran gha deport iran, ọ iran na di iran yi. It's not the end of the life, but iran ya gbọn khan wẹ. Ne agbọn make na rẹn wẹ uhunmwu dan khin, uhunmwu esusu khin. Ẹ khian ru wẹ ne a prove wẹ ma agbọn. Because wẹ ọ kpe orhu ne ọ sẹ ugbo mwẹ, ma kpe orhu ne ọ sẹ ugbo wẹ. I wẹ ẹse ne uwẹ nẹ. Wẹ ọ gha ru ya mwẹ afian vbe social media. I tie wẹ vbe usun emwi na, na tie wẹ ya jẹbọ, wẹ a ru na wẹ nothing dey happen, wa wẹ ọvbokhan na wẹ te wa gua guan. Wẹ Tunisia ọvbokhan ọtẹn mẹ ne wa khuẹ. Dẹ mẹ vbe la, I de ticket ya de Germany. Ọmọ ne uwẹ biẹ ni, ọ gha ni uwẹ rrọọ, wẹ vbe free. Emwi ne ọ ye uwẹ ya wẹ marriage vbe Denmark, wẹ vbe time government. Ẹvbo ne ọvbokhan ọmwa ye, wẹ ọvbokhan uwẹ ye deba wẹ, ọ kẹkẹ ne uwẹ na wẹ marriage. Wẹ ye uwẹ ya wẹ marriage vbe iyọ vbe. It's just the battle. Ya frustrate wẹ, ma rẹn unu ya guan. De nu a ru? A ye ẹse iran mu emuta ne ọtẹn mwẹ, ọvbokhan ọtẹn mwẹ. Emuta emwi na sẹtin pay. A ye ẹse iran wẹ ne ọ kpa ẹvbo ni rre. Ọ dẹgbe werriegbe a die emwa. But ikhuo ya ne ọ vbe rre Germany, e ya vbe lẹ, ke single mother ke ya o, ne ọ rre camp, e ya khian lẹ. For city to city, mẹ a vbe lele police station, wẹ ne iran wẹ blood test ne iran ya fẹfẹfẹ. Wẹ ne iran tie erha iran ne iran wẹ blood test. Wẹ ma yi mẹ o, u gha yi mẹ o, u yere okpo. Ghẹ, u na wẹ odo orukhọ la bu mwẹ a dee. I receive odo orukhọ. U na wẹ de, emwi ne ọ ma la bu mwẹ a dee vbe receive odẹ esi. So, ivbi Ẹdo ya ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi. Wa tie ẹre nian, wa khama ẹre wẹ ne ọ ra Tunisia. Ajebọ ma ra Tunisia, ọvbokhan ọtẹn mwẹ wa khuẹ. Ogun khian gbe iye, ogun khian gbele ivbi ẹre ya ru. Iro ni push wẹ ne uwẹ ne uwa ru ni. Nuẹn mẹ ke na ya esi wa vbe social media, iro ne u ya ru ẹre vbe khuẹ, u ma wẹ ogun khian gbele uwẹ ye, ogun khian gbe iye uwẹ ye uwa ru. Ne agbọn mẹ ke na bẹghe ẹre. Iro ne u ya ru ẹre vbe khuẹ, u ma wẹ ogun khian gbe iye uwẹ Ajebọ, ogun khian gbe iye uwẹ. Iye uwẹ khian sun wu. Emwi na la, emwi na ma ta miẹn, a la miẹn. So, Ajebọ, a miẹn ya wẹ ẹfe ne ọ ma miẹn ya wẹ ẹfe. Ojọba ye ẹvbo ne ọ gbe iye ọvbokhan rẹn, ne ọ gbe okpia ne ọ mu ye owa, okpia ne ọ mwẹ ọvbokhan, ne ọvbokhan wẹ rọnmwẹ. Imẹ wẹ ne imẹ do push uwẹ vbe ota na nian. Ne uwẹ mẹ ke na rrie police station vbe akhuẹ ne u ya du ni, du si ọvbokhan ọtẹn mwẹ. Since 2 years wa ke ya si wan. Mẹ gha khẹ result since 2 years. Ne ọ sunu nẹ. Avbe single mother wẹ ne ọ miẹn evbare, igho ya rrie evbare na nian. Wa ne ọ rre TikTok ne ọ miẹn igho ya rrie evbare, wa ma i khama ẹn wẹ ọ khulu uwa ya vbe Germany, wa ro wẹ te ba ta. Wa ma i suẹn ladian ota na nian, wa khama ọ khulu uwa ya vbe Germany, wa ro te ba ta, ọ gha, amẹ gha si iran sẹ egbe, ẹ khian nọ ne uwa ya fẹfẹfẹ. Ẹ na wẹ ne I do ya wewe ma wa. Ajebọ, uwẹ ma du ni sha ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe asọn na. Ọ wẹ na kpe ogun khian gbe iye uwẹ, ogun khian gbele uwẹ ye uwa ro. Udanmwẹ ọmwẹ na. Ajekpako, oghọghọ. Ogun khian gbe iye uwẹ, ogun khian gbele uwẹ ye uwa ro. Ma du ni sha ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe otọ na. Ogun khian gbe iye uwẹ, ogun khian gbele uwẹ ye uwa ro. E picture, ọ ghi vbe mwẹ iran viọ guẹ ne u publish ẹre, ne u viẹ ye hẹ. Wa ka mu e picture ọvbokhan ọtẹn mwẹ ladian, mu ivbi ẹre ladian. Jebọ viọ ladian nian. Wẹ ka push emwa ni kẹ iran na suẹn viọ ladian. Vbe viọ ladian nọ ne u suẹn aro vbe iran. Iro vbene uwẹ ta ne uwẹ rrie police station wa du ni sha, vbe video ne imẹ miẹn vbe ẹre na, Ajebọ wẹ ma ye ogun khian gbe iye uwẹ, ogun khian gbele uwẹ ye uwa ro. Oghọghọ. Iro ni bẹghe emwi ne uwa sẹtin ru, ke ne u khua ye iro ni bẹghe ẹre. And not to forget, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, wa gu mwẹ gha video na. Ikhuo ne ọ rre Germany, ọ affect unu, ọ affect uwa ne ọ bun gbe. Ọ affect uwa ya gbugbe. E live video na gha rhie emwi ne ọ bun vbe ẹvbo ebo na, wa ma rẹn. E live video na ọ rhie emwi ne ọ bun vbe ẹvbo ebo na. I kha nẹ wẹ te a khulu uwa ya la owa. Ajekpako, ogun khian gbe iye uwẹ. Oghọghọ, ogun khian gbe iye uwẹ. Amẹ ya wẹ fi, ogun khian gbe iye uwẹ. Ogun khian gbele uwẹ ye uwa ro. Ya du ni sha ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ. Ima suẹn na. It's gonna be a battle between me and you. I gha zẹ ruẹ vbe social media na, uwẹ a viọ iguẹ otọ, u do zẹ ne ọvbokhan ọtẹn mwẹ. I gha zẹ ruẹ vbe social media na, social media na. I na zẹ ruẹ vbe social media na, wẹ rhan wẹ agbọn ya gbe kan. Ma bẹkẹ ẹghẹ na dee, ma i rre ovbi iyuẹ, ma i rre ovbi ẹgbẹ ruẹ. Imẹ ghi rre ovbi iyuẹ na, wẹ suẹn, wẹ suẹn. I wẹ ima sẹ ẹguae, o te ba ta, I wẹ ima sẹ palace, I ta ye otọ nẹ, I wẹ ima sẹ palace, o te ba ta. Wa o te ba ta. So, ivbi Ẹdo, wa gu mwẹ gha video na, erha ta sẹ vbe ota na. Erha drop video na sẹ vbe ota na. Ne ọ mu igbinna ọ ka mu ẹzọ, vbene imẹ ye, mẹ mwẹ ọmwa ọkpa ne iran tie. Ọghọ, emwa na dobọ a tie uwẹ da khama uwẹ ọnii sẹ, ọ ma kan mwẹ. My mission with you, I fulfill a mission ni Ajebo, I fulfill a mission ni Ajekpako. I want to fulfill the mission to the world. Wa emwi ne ọ ma nu, u la wa ye vbe live video. Wa emwi ne ọ ma nu oghọghọ, u la wa ye vbe live video because oju khin. Uhunmwu dan khin vbe Ẹdo cyberspace. Ajebo, mẹ ghi push uwẹ na nian. Uwẹ ma ya dunu isha ọvbokhan ọtẹn mwẹ wa kue ya khama John Johnson wa te vbe odọ. Oghọ khian gbe iyo, oghọ khian gbele ikhuo ẹjo aro. Imẹ ghi khama uwẹ na Ajekpako. Wa gu mwẹ gha video na ne ọ sẹ obọ okpia ne ọ sẹ obọ okhuo. Vbe ọ ka suẹn a tie ẹbọ, wẹ te uwẹ khian gbe ẹro, so gia suẹn. Ivbi Ẹdo, wa gu mwẹ gha video na. Ke ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi. Ajebo ma rẹn emwi ne ọ fi obọ yi. Ọkpa khian gbe egbe ua wu ma uwẹ, ọkpa khian gbe egbe ua, ne ọ ka gbe egbe ua ne ọ rrie eghan. Wẹ ka ya dunu isha e family mẹ nẹ. De mẹ la Germany. Ọkpa khian gbe egbe ua wu ma eva, ma sẹtin wẹ ne ogun gbe mwẹ arria na gbe mwẹ arria vbe. Uwẹ ma gbe mu egbe ua, I ra rrie eghan. Then live video ni kẹ, presenter ni kẹ, they will learn. They will learn by force, by force. I'm just telling you. Ẹ ti threat. Uwẹ ne ọ ma dunu isha iran vbe akhuẹ ne iran dian yi. Ne imẹ tuorre vbe Germany ni. Ye ka dunu isha nẹ, ọmọ ne uwẹ biẹ, ne uwẹ wu wẹ biẹ ni, die eni uwẹ rrọọ, e gọọmenti Germany gha nọ wẹ ọta. Emwi ne ọ ya ye uwẹ ya vbe Germany rrọọ okhuo ne uwẹ na rhie okhuo, wẹ na ya ru marriage vbe Denmark, e Germany gha nọ wẹ ọta. Emwi ne ọ ye uwẹ, ewẹn ovbi ọkhan, emwi ne ọ ye uwẹ ya ye obọ mu nẹ, e Germany gha nọ wẹ ọta. Uwẹ ma miẹn emwi, uwẹ wẹ ne uwẹ wa rhuọ ni. Mẹ rhuọ vbe ọghe mẹ. Mẹ rhuọ. Vbene uwa ye na, erha imẹ ọ koko imẹ. For 10 years, vbene imẹ gha koko imẹ, ma ya ọkan ivbi iye mwẹ rhọkpa. For 15 years, ma ya ọkan ivbi iye mwẹ rhọkpa. If it happen to be like that today, I wẹ te imẹ ma ye vbe miẹn ivbi iye mwẹ, I rre ẹvbo ebo nẹ. But I make sure wẹ I ya wẹ ke otọ ne ọ gbẹe. Wa gu mwẹ, wa tag ẹre ye video na ne ọ bẹghe ẹre. Ajebo, u ma gha, u ma dunu isha ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ. Oghọn khian gbe iye, oghọn khian gbele uwẹ ye aro. I want to ya wẹ show example. Mẹ wa ikhuo ne ọ rre Germany ya fẹfẹfẹ. Kene uwa sẹ, kene uwa rran mwẹ ikhuo ya ne ọ rre Germany. Emwi ne ọ ye imẹ biẹ iran tie ọvbokhan ọtẹn mwẹ ne wa ya wa khian lẹ. Uwa ya khian lẹ, ẹ ti bata, it's not a threat, it's not a joke. E go to affect so many big people. And many people will regret. I wa ya regret. Kene imẹ na ladian na, na dia mu ẹbọ gbe iye Ajebo. Wa rẹn wẹ te I ghe mẹ mine emwi ne iran ru. Ajebo, oghọghọ, oghọn khian gbe iye uwẹ, u ma ya dunu isha ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ. Oghọn khian gbele uwẹ ye aro. I ya khama wẹ, ẹ ma ya deal with. They can deport me because of this matter. And I sẹ owa, ya ya wẹ ke otọ ne ọ gbẹe. Wẹ gha miẹn live video, vbene iran ru ẹse, wẹ bẹghe live video, u lẹ vbe live video, u wu live video agbọn na ke ya fo. Vbene iran ru ẹse. Ye ta ne emwa oti, emwa oti joke. Ẹ ti ba ta, ikhuo ne ọ rre Germany ya fẹfẹfẹ, wa ghe mwẹ na, wa danmwẹ, wa wọ dẹ nọ. Ajebọ oghọghọ. Ojo atakparakpa ne u gie oyi. U ma dunu sha ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ, ogun khian gbe iye uẹ, ogun khian gbele uwẹ ye aro. Nobody should call me. Emwa rhọkpa wa i tie mwẹ. I ho ni bẹghe emwi ne Ajekpako na, uhunmwu dan na, Ujọba ye ẹvbo na. Emwi ne ọ khian ru, usẹ rẹn wẹ ne ọ tama God. Ẹvbo ebo, e Germany khian rhie emwi na ta ẹre, wẹ ka try ẹre nẹ. Wẹ, imẹ purpose yan khọ wẹ ne u ru emwi ne uan ru. Imẹ purpose yan khọ wẹ ne u ru emwi ne uan ru. Wẹ a vbe wa wegbe sẹ egbe vbọ. So, ivbi Ẹdo, erha ta ẹsẹ, wa gu mwẹ gha video na ne ọ sẹ obọ okpia, ne ọ sẹ obọ okhuo. Ajekpako, oghọghọ, oye 3000. U ma ya dunu sha ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ, ogun khian gbe iye uẹ. Ogun khian gbele uwẹ ye aro. Ke uwẹ ke ye khian mu ẹbọ gbe, ke wẹ le 2 years, wa miẹn ọ yan suẹn wulo ọkpọkpa. Vbene Frank Idina, Igbinna dọlọ ya wẹ, iwẹ a ya wulo ye aro. I ma wẹ, Allah, try ya dunu sha ọvbokhan ọtẹn mwẹ vbe akhuẹ. Zabọ, eh? Zabọ. Ẹ ne uwẹ na da make noise vbe social media, na da talọ vbe social media. Uwẹ ke ne iran ye ya dunu sha vbe akhuẹ. Wẹ na de make noise. Wẹ na de live video na da make noise. Wa zua, ogun gbe iye uẹ gbẹgbẹ, wẹ gbẹgbẹ. Gbe emwi ya ne uwẹ vbe agbọn. Ẹ ghi ladian do make noise, ya dunu sha. Wẹ dunu sha nẹ, ebe ne uwẹ ya dunu sha, u do gie ma mwẹ vbe o, u wẹ dunu sha nẹ o. Mẹ do rẹn wẹ okpia wẹ khin. Wẹ da khẹ result mẹ. Wẹ da khẹ result mẹ. Wẹ dunu sha nẹ vbe akhuẹ, wẹ do gie ebe ma mẹ. U post ebe ni ye hẹ. Mẹ do rẹn wẹ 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 nẹ, wẹ a khẹ result ọghe mẹ. Anyway, na da talọ wẹ, you will go and tell them, you go and tell them. No, I want you to try it. Wẹ ọkpọrhu ne ọ sẹ ugbo mwẹ. Iran ni ya vbe ya khan wẹ, ya sẹ egbe ọvbokhan wẹ. Imẹ a ya khan wa ya. So wa gu mwẹ gha video na, it's not a threat. Ajebọ, ogun khian, oghọghọ ogun khian gbe iye uẹ. Ọ khian gbele emọ ne u biẹlẹ vbe Germany. Ọ khian gbele iran ye aro. Ajebọ, iyo ne u ya dunu sha vbe akhuẹ. Zabọ, eh? I wẹ ne u zabọ ne u ya dunu sha iran, u ma dunu sha iran, ogun khian gbe vivian gbe iye uẹ gbe ya. Gbẹgbẹ wẹ ya fẹfẹfẹ, u wa sun wu. Uwẹ ni khare. You cannot use my brother to threaten me again. Mẹ ọni wẹ ya dunu sha na. U ma sẹtin dunu sha. Ogun khian gbe Ajebọ, ọ khian gbele uwẹ ye aro. U ji fian sun wu. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi, I drop a message mwẹ nẹ. Before 12 vbe akhuẹ, I kha Ajebọ ne ọ post ebe ye hẹ, ne ọ ya dunu sha ọvbokhan ọtẹn mwẹ. Emwa ne uwa silo ladian, silo iran ya ladian. Sokpan uwẹ wẹ emwa ya ne u silo ladian na, ẹn? U vbe a miẹn irẹn wẹ u rre court. Di mẹ rre court, I vbe mwẹ emwa ne ọ vbe rre court, different court, ọ khian, ọ do khian ne a na gualọ egbe khian vbe Nigeria. Di mẹ rrọọ o, mẹ rrọọ. But irẹn wu rrọọ, ọtuẹn ne kherhe ne ọ mwẹ mwẹ ne ọ rre Spain emwa na, ọ vbe rrọọ. Ẹ miẹn ọmwa da yi vbe family, wẹ ọnii the problem. Cause a bẹghe ọtuẹn ni, ọ mwẹ mwẹ ni hin ne ọ vbe palẹ rẹ. So, ivbi Ẹdo ne ọ rre owa, I drop a message nẹ, wa ya khian.